Ve il gno servidôr che jo lu ten sù, il gno elet che la mê anime si console in lui. O ai metût il gno spirt parsore di lui, lui ur puartarà il dirit ai forescj, nol berlarà, nol alçarà l'intono, nol fasarà sintî pes placis la sô vôs, nol crevarà la cjane rote e nol distudarà il lusorut ch'al sta par murî, al proclamarà il dirit cun fedeltât. Nol larà indenant daûr e nol colarà a bas, fin che nol varà plantât il dirit su la tiere, e lis isulis a bramaran il so insegnament. Il Signôr Diu al dîs cussì, lui ch'al à creâts e slargjâts i cîi, ch'al à rinfuarçade la tiere e i siei butui, ch'al à dât il respîr al popul ch'al vîf dentri, la soflade a di chei ch'a cjaminin parsore di jê. Jo, il Signôr, ti ai clamât te justizie e ti ai cjapât pe man, ti ai dât dongje e ti ai metût aleance di popul e lûs dai forescj, par che tu ur vierzis i voi ai vuarps e che tu fasis saltâ fûr de preson i presonîrs e de lôr presonie chel ch'al vîf tal scûr. Jo o soi il Signôr, chest al è il gno non. No ur molarai a di chei altris le mê glorie, né ai dius il gno onôr. I fats di une volte ve ch'a son capitâts, e chei gnûfs jo za ju conti, prime che sucedin jo ju fâs cognossi. Cjantait al Signôr une cjante gnove, la sô laud fin dai confins dal mont, che lu laudi il mâr cun dut ce ch'al à dentri, lis isulis e la lôr int. Ch'al gjoldi il desert cu lis sôs citâts e i borcs là ch'al à stât a chedâr. Che scriuli le int di Sele e che dedin sù une cjante des piçs des monts. Che i dedin glorie al Signôr e ch'a contin la sô laud su lis isulis. Il Signôr al ven indenant tant che gran valorôs. Al cjape simpri plui snait, tant che un vuerîr. Al pete il berli di vuere, al busine, al vinç cun fuarce ducj i siei nemîs. Par masse timp o ai stât cidin, o ai tasût, mi soi stratignût, cumò o gem tant che une parturient, e o jesoli, o tufi tal medesim timp. O fiscarai lis monts e lis concjis, e o secjarai ducj il lôr vert. O tramutarai i flums in isulis, e o suarai i sueis. O fasarai cjaminâ i vuarps par stradis che no cognossin. I indreçarai par stradis che no àn a pratiche. O gambiarai denant di lôr il scûr in lûs e lis stradis stuartis in dretis. Chistis robis lis fasarai par lôr e no ju bandonarai. A si ruchin cjamâts di vergogne chei ch'a stan fidâts sui idui, che ur disin a lis statuis: O sês vuatris i nestris dius. Sorts, sintît, vuarps, cjalait e viodeit. Cui isal vuarp se no il gno servidôr, e sort come il mes che o ai mandât? Cui isal vuarp come chel ch'al è perfet, e sort come il servidôr dal Signôr? Tu âs viodudis tantis robis cence meti atenzion. Tu âs lis orelis viertis, ma no tu capissis. Il Signôr al voleve te sô justizie puartâ e dâi glorie a le leç, ma lui al è un popul dispueât e netât di dut. A son ducj tignûts tai landris e platâts intes presons, ur àn rafât dut e nol è nissun che ju liberi. Ju àn dispueâts e no 'nd è un ch'al disi: Torne. Cui di vuatris aial sintudis chistis robis? Staial atent e scoltial par l'avignî. Cui àl molât Jacop par che lu rafassin e Israel ai brigants? No isal forsit il Signôr ch'o vin pecjât cuintri di lui? E no si à volût gran lâ indenant pai siei trois, e no si è rispietade pe la sô leç. Alore lui i à strucjât parsore l'impit de sô rabie e la violence de vuere. Cheste e cjapà fûc ator di lui e lui no si è nancje inacuarzût.